Rahaga hästi käituv laps kasvab iseseisvaks ja vastutustundlikuks täiskasvanuks. Taskuraha kogumine on hea viis rahatarkusega alustamiseks. Esmalt leppige kokku summa, mis kataks lapse põhivajadused ning leppige taskuraha andmine kokku regulaarselt, näiteks igal nädalal samal ajal. Järgmiseks ava lapsele isiklik pangakonto ja telli pangakaart. Need digitaalsed lahendused on turvalised ja lihtsad. Näita lapsele eelarve koostamise rakendust, et kujundada rahaga ümberkäimiseks vastutustundlikud harjumused. Vaadake koos üle, palju ta soovib säästa, kulutada või näiteks annetada. Usalda oma last. Suurenda järk-järgult tema taskuraha, kui näed, et ta käitub rahaga vastutustundlikult. Rohkem näpunäiteid leiab seb.ee/lapsed.